bieten Sie deshalb, Ihre Sicherheitsgurte zu schließen, Ihre Rückenlehnen senkrecht zu stellen und die Tische vor Ihnen einzuklappen. Vorsicht beim Öffnen der Ablage über Ihnen, damit keine Gepäckstücke herausfallen. Sie sollten stets die Sicherheitsanweisungen der Besatzung befolgen. Wir danken Ihnen, dass Sie sich für Kuwait Airways entschieden haben und wünschen Ihnen einen angenehmen Flug. Meine Damen und Herren, wir zeigen Ihnen nun ein Video mit Sicherheitsinformationen und möchten Sie um Ihre volle Aufmerksamkeit bitten. Vielen Dank. Bismillahirrahmanirrahim. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. صدق الله العظيم. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضاه. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. رواه مسلم. حضرات المسافرين الكرام، أهلا بكم على متن طائرة الخطوط الجوية الكويتية. يرجى الانتباه للإرشادات التالية. استعدادا للإقلاع، يرجى التأكد من أن ظهر المقعد في الوضع العمودي. يكون هذا الحزام متصلا بحزام الأمان الخاص بالحاضن، ومن ثم يتم تثبيته حول جسم الطفل. في حالة الهبوط الاضطراري يجب اتخاذ وضع الحماية بريس كما هو مبين في الفيلم. في حالة فقدان الضغط داخل الطائرة سوف تهبط أقنعة الأكسجين تلقائيا. اربط حزام المقعد، اسحب القناع لتفتح صمام الجهاز، وضعه على فمك وأنفك وتنفس بصورة طبيعية. ثبت الشريط المطاطي حول رأسك، ولتثبيت القناع اسحب طرفي الشريط المطاطي قبل مساعدة الآخرين. في حالة الهبوط الاضطراري على الماء استعمل سترة النجاة الموجودة تحت المقعد للركاب الجالسين في الدراجة السياحية، أو تحت مسند الذراعين للجالسين في الدرجة الأولى ودرجة رجال الأعمال. انزع الغطاء ثم اسحبها وأفردها، ومن ثم أدخل السترة فوق رأسك. مرر الشريط حول خصرك واربطه بالطرف الآخر هكذا. لا تنفخ سترة النجاة داخل الطائرة. لنفخ السترة اسحب المقبض الأحمر إلى الأسفل. إذا لم تنتفخ استخدم أنبوب الفم لنفخها. لإخلاء الطائرة في حالات الطوارئ توجد 8 مخارج، 4 على كل جانب، مجهزة بزلاقات يمكن استخدامها في حالات الإخلاء. وفي حالة الهبوط الاضطراري على الماء يمكن استخدام 6 زلاقات من هذه الأبواب كقوارب للنجاة. تعليمات فتح تلك المخارج موضحة على كل مخرج منها. الرجاء الالتفات والتأكد من أقرب مخرجين إليك. إشارات مخارج الطوارئ الضوئية ستقودكم إلى هذه المخارج. في حالة إخلاء الطائرة يجب الإسراع في مغادرة الطائرة مع ترك جميع حوائجكم، حيث أنها تعيق عملية الإخلاء. لسلامتكم يرجى التأكد من إغلاق جميع الأجهزة الإلكترونية، بما في ذلك أجهزة الكمبيوتر المحمول وأجهزة مشغلات الموسيقى والهواتف الخلوية، أو استخدام وضع خاصية الطيران في هذه الأجهزة أثناء الإقلاع والهبوط وخلال سير الطائرة على المدرج. ويمكن استخدام هذه الأجهزة فور إطفاء علامة ربط الحزام. الرجاء الاطلاع على نشرة السلامة الموجودة في جيب المقعد. شكرا لانتباهكم. نتمنى لكم رحلة سعيدة مع الخطوط الجوية الكويتية. Welcome aboard Kuwait Airways.
Please pay attention to the following instructions. In preparation for takeoff, please ensure that your seat back is upright, that your table, video screen and footrest are in the stowing position, and that your window shades are raised. All baggage must be secured in the overhead stowage or under the seat in front of you. This is a non-smoking flight, so please refrain from smoking until you reach the port of your final destination. Smoking is prohibited in all areas of the aircraft, including the toilets, which are fitted with smoke detectors. Tampering with smoke detectors or non-adherence to these directions is a criminal offence under national law and international civil aviation regulation. Be sure to fasten your seatbelt by joining both ends like this. Tighten by pulling the loose end of the strap. To open, lift the metal flap and pull. International regulations require that every child under 2 years and not allocated a seat must use a special seatbelt for takeoff and landing. And when the seatbelt sign is on, it must be attached to the adult seatbelt and fastened around the child's body. In the unlikely event of an emergency landing, you must adopt the brace position, as shown in the film. In case of loss of pressure inside the aircraft, masks will drop down automatically. Fasten your seatbelt and pull the mask towards you to start the flow of oxygen. Place the mask over your mouth and nose and breathe normally. Put the elastic band around your head and adjust the mask by pulling on the straps before helping others. For emergency landing on water, use the life jacket that is located under your seat in economy class or under your armrest for first or business class. Take off the cover and place the jacket over your head. Pass the straps around your waist and fasten like this. To tighten it, like this. Do not inflate your life jacket inside the aircraft. To inflate, pull the red toggle downwards. If auto-inflation fails, blow into the mouthpiece. For emergency evacuation, this aircraft has 8 emergency exits, 4 on each side, equipped with escape slides. Should the plane have to ditch in water, these door escape slides may be used as raft devices. Instructions on how to open the exits can be found on the exit. Look around you now and locate the nearest exits. The escape path marking lights will lead you to the exit. When directed to evacuate, you must leave the aircraft quickly, leaving all your belongings, as they will obstruct evacuation. For your safety, all electronic devices, such as cellular phones, laptop computers, and media players, must be switched off or placed on flight mode during takeoff, landing, and taxiing, and can be used once the fasten seatbelt sign is switched off. Please go through the safety leaflet in the seat pocket. Thank you for your attention. Enjoy your flight on Kuwait Airways.